Pasraman alit Désa Adat Lambing, Désa Sibang Kaja, Abiansemal, Badung, kasolehin olih tim pasraman Provinsi Bali ring wantilan Désa Adat Lambing, sané karauhin prajuru Désa Adat Lambing, Kerta Désa, para narawakia, saha stakeholder. Malarapan parikrama puniki kaaptiang para yowana Désa Adat Lambing, sida ngrajegang seni adat miwah budaya. Bendésa Adat Désa Adat Lambing, Désa Sibang Kaja, Anak Agung Bagus Mardika maosang, pamargin pasraman alit kasokéng olih samian angga. Sangkaning para anak alit sané jenek ring Désa Adat Lambing, Désa Sibang Kaja, prasida uning indik seni budaya, adat istiadat miwah agama. Selanturnyané, mangda prasida nyaga karajegan pinaka manusa Bali sané ngajegang désa adat. Tujuannya adalah supaya betul-betul anak-anak kami yang ada di Désa Adat Lambing, Désa Sibang Kaja ini betul-betul pertama memahami, kedua mengenal adanya tentang seni, budaya, adat istiadat, agama. Itu ya pada dasarnya tujuan daripada kami, di samping memang kewajiban daripada kami untuk melaksanakan pasraman ini, tujuan kami adalah supaya anak-anak kami betul-betul mengenal seni, budaya, adat istiadat, termasuk dresta dan agama. Wakil Ketua I Wayan Dania maosang, pasraman alit kamargiang nyabran warsa, manutin pawarah saking Pemerintah Provinsi Bali. Pasraman kamiletin olih telung benang diri saking alit-alit ring Désa Adat Lambing. Program punika kamargiang salami 6 rahina, ngawit 27 Juni kantos 2 Juni 2019. Luiré, budi pekerti, yoga, masatua Bali miwah nyastra Bali, majejaitan nanding canang, kwangen saha matanding daksina pejati, magender, masanti, igelan, uparega ngulat klakat, sengkui miwah klangsah. Sesuai dengan program daripada pemerintah Provinsi Bali, kita dari Désa Adat Lambing, Désa Sibang Kaja rutin sudah selalu setiap tahun menyelenggarakan pasraman alit yang objeknya adalah siswa kelas 3 sampai dengan siswa kelas 1 SMP. Nah, ini program daripada pasraman alit niki, yaitu semuanya program-program yang mendukung kegiatan désa adat, kegiatan upacara-upacara. Ketua Tim Pemantau dan Evaluasi Pasraman Provinsi Bali, I Wayan Lamut maosang, malarapan antuk pamargin puniki, kaaptiang sida ngwentuk para yowana Bali sané umandel, manutin visi misi Jana Kerti, nabdabin krama sida masaih ring dunia internasional. Pasraman kaaptiang prasida medalang para yowana antuk nglestariang seni adat miwah budaya Bali sané pinaka kasujatian manusa Bali. Tiosan punika, para yowana mangda waged antuk nambakin saking pangaruh sané kaon saking panglimbak teknologi sané sayan ageng. Melalui pasraman ini, kita cetak anak-anak, kita regenerasi orang-orang tua, tidak hanya orang tua yang tahu ilmu, tapi anak-anak wajib tahu adat, seni, dan budaya. Melalui pasraman inilah tempatnya. Kaaptiang kapungkur, para yowana Bali nénten wantah waged ring widang IT, nanging sida antuk nelebang ceciren khas dados manusa Bali, antuk nyaga kawéntenan adat istiadat sané pinaka tetamian. Putu Ratna, Bali.